bunita ta ku ora Señor bendishoná nos ku nos talentonan i nos transformá nan esakinan den don pa honra i gloria di nos Señor. Nos ta sigui ku un otro speshal tresé pa nos brother Victor Haakmat. Dushi consuelo tin den Hesus. O ki yudansa m'a haña den dje. Tur mi pikánan El a kita. Nase di nobo, purifiká. Ta mi storia, ta mi kansion. Alaba Hesus tur ora bai. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Hesus tur ora bai. Lo mi somete na mi Señor perfectamente sigui su luz. Lo mi confia semper den Hesus. Lo mi siguiele hasta n'e cruz. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Hesus tur ora bai. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Hesus tur ora bai. Pas lo mi haña den sumishon i e fe duna mi su gran protekshon. Lo mi spera semper resa te ora ku mi kontr'é aya. Ta mi historia, ta mi kanshon. Alaba Hesus tur ora bai. Ta mi historia, ta mi kanshon. Alaba Hesus tur ora bai. Laga nos lanta para pa e lesamentu di e palabra. E lesamentu di palabra awe mihinta nos ta hañ'é den Romanonan diesdos, unu ku dos. Romanonan. Unu ku dos. P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di e miserikòrdianan di Dios, pa presentá boso kurpanan komo sakrifisionan bibu i santu, aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi spiritual di adorashon. I no sea konforme e mundu aki, ma sea transformá pa medio di e renobashon di boso mente, pa boso por komprobá kiko ta e bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios. Esaki tabata e palabra di Dios. Nos ta sigui awor aki ku un orashon ku brother e ansiano, brother Romano. Nos ta pidi nos ku nos por rudia asina ku nos por bai papia ku Señor nos Kreador. Riba mi supla Dios, yena mi bida awor, pa mi por stima esnan di bo i hasi tur bo hasi. Nos Tata Eterno y nos Dios, awe meinta Señor, tur honor, tur gloria, tur alabansa y tur adoracion sea duna na bo nomber santo awor y pa tur eternidad. Señor Dios, awe meinta, Konforme di bo palabra, Señor, i bo mandamentu, un grupo di bo yunan, Señor, a reuní den e lugar aki pa rindi kulto na bo, Señor, i glorifiká bo nòmber santu. Nos ta gradisí bo, Señor, pa bo presensia den e lugar aki. Nos ta gradisí bo, Señor, pa bo Spiritu Santu i bo santu angelnan ku ta kompañá nos i adorá huntu ku nos hoy mainta. Señor Dios, awe nos ke para ketu ratu na nos hende muhénan. Nos a gradisí bo, Señor, pa kada hende muher ku ta den e lugar aki. Nos a gradisí bo tambe, Señor, pa hende hòmbernan, pasobra kada hende hòmber ta fruta di un hende muher. Nos e gradisí bo, Señor, ku den bo mishon bo ta asina poderoso pa usa hende muher tambe pa por proklamá evangelio, pa kumpli, Señor, ku kada parti ku bo tin enkargá na nan den avanse, Señor, di bo obra riba e tera aki. Ta p'esei, Señor, mi ke pidi bo e meinta ku bo por dota kada hende muher ku ta akinan, Señor, ku bo poder. Ku bo a skohe nan p'e, Señor, ku e parti ku nan tin ku nan por hasié konforme di ta bo divino i santu boluntat. Prespalmente, Señor, e predikador ku bo a skohe meinta ku tin ku dirigí bo palabra, laga, Señor, ku tur loke ku e papia meinta por ta lokual ku abo a komuniká na dje, pa asina e por komuniká na bo pueblo. Señor, ku nos por skucha Bo palabra reverentemente, pero no skucha so, Señor, pero ku nos por pone na práktika tambe. Ku nos por konta otronan tambe, Señor, ku no a skucha Bo mensahe ainda, ku, Señor, pronto nos por terminá e obra pa nos bai biba ku Bo pa eternidat. E diesmo i ofrenda, Señor, ku awor rekohé minta, nos ke pidi Bo bendishoné tambe. Ora e yega na su destino, Señor, e por sirbi pa yuda pa terminá e obra i hiba e obra te kaminda e tin ku yega, te den lugánan mas alehá di mundu, Señor. Bendishoná esnan ku a duna, esnan ku no ta tin pa duna, Señor, bendishoná nan tambe ku otro okashon nan tambe por tin pa nan por duna bèk na bo. Keda, Señor, keda ku e hóbennan tambe, e muchanan muy espesial. La ku nan por keda reverente miéntras ku nos a sigui ku e parti di adorashon i minta. Ta ku bo pueblo na un manera espesial, Señor, pordoná nos kaminda nos por a faya ku bo den pensamentu, akshon i palabra. No pasobra nos ta digno, Señor, pero nos ta pidi tur esakinan den e precioso y dushi nomber di nos Creador, cu ta Cristo Jesus. Amen. Amen. Riba mi suplo Dios, den mi ta bo limpia. Te ku mi boluntat ku bo pa hasi perdurá. Amen. Na e momentunan aki, ta un honor pa mi introdusí e persona ku Dios a skohe pa trese e mensahe pa nos awe meinta. I e tambe a aseptá e yamada aki. Esaki ta nos kerida hermana Reiniska Mutuel. Reiniska, ku Dios por bendishoná bo den e momentunan aki. Masha danki hermana Casindra. Danki p'e invitashon. Mi rumannan felis sabat. Felis sabat na un i tur tambe ku ta sintonisando nos for di e medianan sosial. Pa mi ta un honor un bes mas kada be ora ku mi ta akinan na Shersil. Espesialmente riba e dia di nos damanan, énfasis di e dia di orashon di hende muhé. Ki privilegio ta ser hende muhé! Ta privilegio pa ta nos, pa e hende hòmbernan tambe, pero djis enfokando riba nos damanan. Mi rumannan, awe mi hinta nos tema ku nos ta ban trata ta transformá pa medio di orashon. E sermon ta skibí, e ta di konferensia general, e ta skibí pa Heather Down ku ta e direktor di Ministerio di Hende Muhé. Anto su enfoke awe mi hinta ta kon mi por transformá pa medio di orashon. Nos lo bai para ketu riba e importansha di tempu pa orashon. Kon orashon por transformá bo bida? Nos a para ketu tambe kon orashon ta yuda bo ku bo por tin e pas di mente, anto kon orashon ta hiba bo tambe na e kas selestial ku ta e parti di eternidat. Promé ku mi kontinuá, laga nos ban den un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata ku ta den shelu, tuma over. Permití ku tur lokual ku mi presentá awe mi hinta no ta for di mi mes boka, o Tata, pero ku ta guiá pa medio di abo, o Dios, i ku ta konta pa ami komo persona na promé lugá, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Parando ketu riba e promé parti, tempu pa Dios. Ora ku nos a lesa e versíkulo, kual ta Romano 12, versíkulo unu, e ta bisa, P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di miserikòrdianan di Dios, pa presentá boso kurpanan komo sakrifisio bibu i santu, aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi spiritual di adorashon. Ora ku nos papia, ora ku nos papia di sirbishi spiritual di adorashon, kiko esaki ta hiba bo na pensa? Kiko pa abo bo ta bo ta konsiderá sirbishi di adorashon? Ora ku bo tende esaki, kiko ta hiba bo na pensa? Kiko ta hiba bo na pensa? Yes. Danki. E momento ku nos ta reuní huntu pa adorashon. Ok, nos tin e parti ei ku ora ku nos ta reuní huntu, pero nos tin e parti tambe ku ta individual, ku ta algu ku tin ku sosodé diariamente. Awor, un hende por tuma e kos aki den diferente área. Tin hende ta bisa, ah no, mi lanta mi hinta, m'a resa Señor Dios danki ku m'a lanta awe mi hinta, kompañá mi riba e dia. Mira aki, bo a lanta feru dia, mira aki drecha, bai tra. Ora i kome, bo a resa? Despues, te atardi òf anochi bo bega kas ku bo ta morto kansá, kasi pa bo kai drumi, bo sa den e stul ei ku bo a kai sinta sosegá. Dios danki p'e dia, amen. Bo sa sa dje momentunan aki? Tin ta konsiderá ku esaki ta mi tempu pa Dios. Pero e pregunta ta, kiko ta tempu pa Dios? Mi rumannan, tur esnan ku ta deseá di ta obreronan efisiente mester dediká tempu pa Dios. Si bo ke tin un kalidat di bida optimal, bo mester dediká tempu na Dios. E komunikashon entre Dios i e alma mester keda habrí pa e obreronan por rekonosé e bos di su kapitan. Na momento ku bo tin tempu pa Dios, bo mester por studia Beibel diligentemente. Bo no ta simplemente hasi orashon. Orashon ta e komunikashon ku bo tin profundo ku Dios, pero meimei di e komunikashon aki tin e tin e parti di estudio di e Palabra profundo. Kiko mi ta referí ku estudio di Palabra profundo? Mi no ta papiando di lesa un versíkulo manera tin hende ta bisa. No ta nada malu, pero tin hende ta lanta mente a resa e salmo, pero kla bai. Lesa un versíkulo, kla bai. E importansha mester ta studia e palabra. Ora ku mi a lesa e versíkulo aki, kiko ta e mensahe ku e versíkulo aki tin pa mi awe? Ora ku mi a lesa e salmo ku Dios a inspirá mi pa lesa, òf mi a lesa e matotina, kiko e matotina ta bisa ami? Ki balor agregá e tin den mi bida awe? Mi rumannan ta komprondé? Dus, i nan ta bini e parti ku bo tin ku studia e Palabra diligentemente. E bèrdat di Dios ta manera un oro ku ku bo no ta haña fásil. Ora ku hende tin ku bai buska un oro no, e tin ku koba profundo bai den tera. Anto nos ta mira tambe ta kuantu sèn ta paga p'e un ta asina. Ta hopi sèn bo ta paga pa un pida oro asina aki. E esfuerso ku bo tin ku hasi pa bo ñe tambe ta inmensamente grandi. Dus, Dios no ta wòrdu hañá di e sistema aki. Dios ta wòrdu hañá solamente, mi rumannan, pa medio di pensamentunan i estudio ferviente. E parti ku mi ta referí pa medio di pensamentunan ta ora ku e Palabra di Dios ta keda den bo mente, ku bo ta keda enfoká riba dje puntrando Dios kiko bo ke bisa ami. Dus ora ku e Palabra di Dios ta bira bibu, e ta keda den bo. Dus no ku bo a lesa anto bo a lubida mes ki bo a lesa, anto bo bisa, ah ta yu laga hende wak e koki ta atrobe. No. El a keda den bo mente. Dus el a bira bibu den bo mente. Anto e ora ei e por bira un sirbishi di bo na Dios pasobra e ta algu ku ta bira parti di bo. Estudio di e Palabra di Dios, mi rumannan, lo pone un konosementu balioso den e mente, pero tambe lo e fortalesé i ekspandé e podernan mental i lo duna un kreensia berdadero di e kosnan eterno. Ku e persepto divino wòrdu hibá den e bida diario, mi rumannan, anto ku e bida wòrdu mansá segun e gran norma di hustisia i e karakter henter wòrdu fortalesé i enablesé. Esaki mi a les'é for di Gospel Workers, página 76. Ora ku nos mira, mi rumannan, e parti aki ke ta bisa, Bo mente lo wòrdu ekspandé. Anto lo bo tin un kreensia berdadero di kosnan eterno. Akinan, mi rumannan, bo ta bai mira ku sin Dios bo bida no ta nada. Dios lo haña e promé lugá den bo bida. Bo ta sinti ku, Hey, si mi no a studia, si mi no papia ku Dios, mi ta bashí. Bo sa manera ora ku bo sali mihinta bo mester kome algu, ounke tin hende ta bisa, Ya, ami no ta kome mihinta. Wèl, ban pone esnan ku ta kome mèrdia. Pero echo ta ku bo no por pasa mihinta i mèrdia sin kome. Si bo a skep mihinta, bo no por skep mèrdia. Pero e punto ta bo tin mester di alimentashon, no ta asina mi rumannan? Dus, e Palabra di Dios tambe ta di e mesun forma. Kier men, na moment ora ku bo ta studia e Palabra di Dios, e bo mente, mi rumannan, su manera di enfoká, su manera di pensa, su manera di funshoná ta kompletamente diferente. Lo mi splika kiko mi ke men ku esaki. Promé ku mi yega einan, ta importante pa nos para ketu riba e pida aki. Mi ta bin bèk, mi ta bini bèk. Djis finalisando e parti di orashon. Tin hende ta pensa ku no ta tur kaminda bo por hasi orashon. Mi pregunta ta, tin un tempu spesífiko òf un kaminda spesífiko ku bo por hasi orashon? Bo por hasi orashon unda ku bo ke. E loke ta hasi e diferensha ta e forma ku bo ta hasi orashon. Esei sí ta hasi e diferensha. Tin hende ta pensa, hasi orashon tur kaminda, tur momento, ay yu mira aki, mi a bai para meimei di plasa den punda, mi a bana rudia resa, so mi ta tin ku resa. Of a mi para na Brionplein, para na rudi, mi ta mi momento di resa, ma ba na rudia ma resa. Ok, esaki ta e persona aki su pensamentu. Sin embargo, no ta esaki Dios ta referí. Dios ta referí e tempu ku bo tin kuné den komunikashon den bo kurason kuné, den bo mente. Bo ta den bus, bo ta na kas, bo ta na trabou, bo ta den reunion, bo por resa papia ku Dios den bo kurason pasobra e ta skucha bo. Dios no ta e ser humano ku bo a misa ku bo ta papia kuné manera nos ta mira otro asina aki, pasobra Dios ta ei tur momento, tur ora. Pero nos mester kere ke ta ei. Dus, e e komunion ku Dios mester ta tur ora i tur momento. Enton, ora ku bo tin esaki, mi rumannan, na e momento ei, E parti ta bini ku mi a kuminsá splika aworati ku bo mente ta wòrdu ekspandé pasobra e manera mi a menshoná e palabra ta bira bibu den bo bida. E palabra ta limpia bo i e ta purifiká bo. Ora ku kosnan ta sosodé, ora ku bo debilidatnan di karakter ta lanta, bo ta rekonosé nan. Pero tin un pasonan ku bo por yega einanan. Si nos kue Promé Juan kapítulo unu versíkulo nuebe. Promé Juan kapítulo unu versíkulo nuebe. E ta bisa asina aki. Si nos konfesá nos pikánan, e ta fiel i hustu pa pordoná nos pikánan i limpia nos di tur nos inhustisia. Esaki ta un parti, mi rumannan, ku ta yuda bo, ku m'a menshoná aworati, bo mente ta kuminsá ekspandé. Ta importante pa sa, mi rumannan, ku ora ku bo kometé fayo, E enemigo su trabou ta pa duna bo sintimentu di kulpabilidat i laga bo pensa ku Dios no ta pordona bo. Laga bo pensa ku bo ta e hende di mas pehor ku ta eksistí. Anto kon e enemigo ta hasi esaki? Ora ku bo kometé fayo, bo ta ña bo ku hendenan ku en bes di yuda bo papia na un manera nèchi ku bo, mira ki nan ta bisa bo, mira ki, dikon bo a hasi e kos ei? Bo no tin mente pa pensa, mira ki, dikon bo ta asina ei? Of nan ta usa e palabra, Mi no por comprende con bo por ta asina idiot. Mi no por comprende fi unda bo a bini. Bo por ta di planeta Tera. Tipo di con asina ki bo ta tene. Anto mi rumannan, bo ta biba pa hiba un bida na perfeccion. Bo ta hiba pa biba un bi, no, sí, bo ta biba pa biba un bida ku bo no por kometé fayo. Manera bo kometé fayo ya kaba ta un kos inmensamente grave pasobra e reklamonan ku bo ta haña, e trato ku bo ta haña ta laga bo sinti bo asina inútil ku bo tin tendensia di pensa ku Dios ta hasi e mesun kos. Bo ta keda pensa manera dikon bo tambe ta kuminsá puntra bo mes dikon bo ta e sistema aki, anto bo mes ta kuminsá bati bo mes, anto bo ta yega un kaminda ku bo ta pèrdè bo mes meimei. Anto kiko bo ta kuminsá hasi? Bo ta kuminsá krea defensanan, defensanan humano pa protehá bo mes, anto esei ta hiba ku bo ta bira un hende orguyoso pasobra niun hende no tin nada di bisa bo, pasobra bo no ke niun hende tin nada di bisa bo, pa bo no haña e sintimentu di kulpabilidat ora ku bo faya. Anto e mesun aktitut ei bo ta apliká riba otronan. Anto ta esei ta e modus operandis di e enemigu ku hopi di nos ta biba den. Nos ta biba un bida fake ku hey, mi ta perfecto practicamente, mi no por faya. Anto ken ku bisa mi un kos, mi tin ku bira defensief. Mi tin ku defende mi mes. Mi no ta acepta mi fayo pasobra mi no ke tin e feeling ey. Anto nos ta biba un bida asini, anto nos ta perde Dios for di bista sin sa. Anto nos ta trata Dios asina debí ku nos tin e pensamentu ei di nos mes. Miéntras tantu Dios ta bisa, Bini serka mi manera bo ta. Papia ku mi, konfesá bo piká na mi. Si bo a faya, papia ku mi, mi t'ei pa yuda bo. Mi stima bo, ta p'esei mi a duna mi sanger na krus pa abo. P'esei mi a duna mi bida pa abo. Pero nos no por pens'é si nos ta pensa ku nos nunka por faya. Nos no por trata Dios konforme e konsepto humano, pasobra Dios ta muchu mas ayá. Dios no ke pa nos tin un bida di kulpabilidat, un bida konstantemente den tristesa i doló. No ta esei Dios ke pa nos. Dios ke pa nos tin un bida di kalidat, un bida ku bo tin pas di mente, un bida ku bo tin felisidat apesar di e sirkunstansha. Pero e úniko forma ku bo por logra esaki ta ora ku bo tin e komunion ku Dios diariamente. Anto ora ku bo tin e komunion ku Dios diariamente, bo ta wòrdu transformá pa medio di e Spiritu Santu. Pasobra solamente pa medio di e Spiritu Santu transformashon ta tuma lugá. Ta e Spiritu Santu por yuda bo pa bo por pensa ku, hey, m'a faya, pero mi por tin ku lanta bèk. Tin e forma korekto pa hasi e kos. Anto esei ta un kos ku ta un proseso diario, mi rumannan. Dus, bo no mester bin serka Dios drechá. Bo tin ku bini serka Dios ku un kurason habrí, pa Dios ta esun ku ta transformá abo pa medio di e Spiritu Santu. Anto akinan, mi rumannan, papiando di e transformashon pa medio di e Spiritu Santu, e ta laga mi kòrda algu ku mi tata ta bisa mi tur bia. Ku tin ke ber den e proseso ku mi ta splikando aki. E poder di eskoho. Na moment ora ku bo ta studia e Palabra di Dios, na moment ora ku e Spiritu Santu ta papia ku bo, ta bini diferente desafionan den bo kaminda ku bo tin ku skohe. Kiko mi ta referí ku esaki, mi rumannan? Manera mi a kuminsá splika aworati e modus operandi di e enemigu. Den e mundu aki ta dos poder tin, e bon ku e malu. No tin, no tin otro. Rumannan ta ei ku mi awe? No tin otro. Pa mi esei simpel pa komprondé, pensamentu negativo, pensamentu positivo. Aktitut negativo, aktitut positivo. No tin meimei. Tur loko ku ta bini meimei ta e sirkunstanshanan ku ta influensiá sea esun positivo òf esun negativo. E problemanan, e situashonnan ku ta presentá ku einan ta bini e parti ku bo ta wak kiko bo ta laga dominá. Esun negativo òf esun positivo. Anto esun ku bo ta alimentá mas tantu, te ta dominá. Esun ku bo ta alimentá mas tantu, p'e bo ta skohe mas mas lié tambe. Kiko mi ta referí ku esaki? Mi rumannan, si bo tin kustumber di studia e Palabra di Dios, si konstantemente bo ta den orashon ku Dios, si konstantemente bo ta papia ku Dios pa yuda bo ku bo karakter, ku bo forma di ta, den tur bo kosnan ku bo ta hasi, bo ta rekonosé Dios, des bo bo tin un bo tin un konstant komunion ku Dios den bo mente, ora ku sirkunstanshanan difísil bini, promé kos ku ta bini den bo mente ta e palabra ku Dios a papia ku bo mehinta. Spiritu Santu ta papia ku bo, ku ta bisa bo, Hey, tene, e kos aki bo no por hasi asina aki. E gana di zundra e hende bek, reklamá e hende òf papia di e sistema aki, bo no por hasi asina aki. Dus ora ku bo kueru pika pa sirkunstanshanan difísil ku ta pasa na trabou òf den famia, bo ta bo Spiritu Santu ta papia ku bo pa medio di su Palabra, anto bo ta bo ta inkliná pa skohe p'e. Dikon? Pa e echo ku e Palabra di Dios a keda den bo mente. Dus, na moda di papia. Si bo a lesa mi hinta, Proverbio capítulo tres, versículo sinku ke ta bisa bo, Confia den Señor ku henter bo kurason i no depende riba bo mes komprendementu. Na momento ku problema bini na trabou, ku bo tin tendensia di eksplotá pasobra bo ta mira ku e kosnan ku nan ta hasi no ta korekto, kiko ta bini den bo mente? Rena, no depende riba bo mes komprendementu. Kòrda kiko pa studia mi hinta. No laga e situashon tin ku dominá bo. Hermana ta ku mi? Pero si mi no studia Dios su palabra, e situashon a presentá, promé kos ku ta sali for di mi boka ta kosnan negativo. Promé kos ku ta sali for di mi boka ta e pensamentunan negativo, anto ku ta bisa, Min ta tuma e kos ei, ta ken bo a kere bo ta? Mira aki, mira aki, bo tin dos, tres kos di papia. Mi nan ta bisa, bo ta hinka e hende den su kuadrat. Anto bo ta sinti bo bon. Bo ta sinti bo satisfecho pasobra mira aki, bo a saka e emoshon afó pasobra ami ta tuma, ta ken aki ta kere ke ta. Pero mi rumannan, ora ku e emoshon ei bano, einan ta bini loke ku mi a splika awor. E enemigu ta kuminsá bini den bo mente, ey, pero bo sa, bo por a papia un poko otro si. Vooral ora ku diálogo tin ku bin pa resolvé e situashon. Bon ke bisa despensa, Dios mester lira. Sin ta pa mo tal motibu, tal kolon sosodé. Ta pasó las esei e koka pasa. Kon nan asina ta bini dilanti? Pasobra bon ke ba. Kora bon, ba ekspresá bon no. Mira aki, e manera ku manera ta bisa, ba zundr'é òf, ya, na boka e pueblo, ma limpi'é. Manera nan ta bisa ei, ki mishi ami bai pidié despensa awor? Apsolutamente ku no. Ta schorsen lo mi mester haña awor aki. Ya, ta separá no mester separá. Ami ta ba. Pero mi rumannan, esei ta e alimentashon, ande mi ta bisa, dje karni. Esei ta e alimentashon di e parti humano. Pero, bo por skohe pa esei, mi rumannan, na moment ora ku bo no ta studia. Na moment ora ku bo no tin e komunion ku Dios, e kos ei ta bin outomatis. Mi sa ku rumannan ta vòlg mi awe meinta. P'esei e ta importante, mi rumannan, e estudio di palabra ku ta limpia i purifiká i ku ta moldia e karakter. Anteyor e bo aktitut lo ta diferente. Si nos wak Filipensenan kapítulo dos, versíkulo sinku te ocho, e ta bisa, Laga tin den boso e aktitut ku tabatin tambe den Kristu Hesus, kende ku ounke ku e tabata eksistí den forma di Dios, e no a konsiderá igualtat ku Dios algu, e no a konsiderá su mes igualtat ku Dios ku ta algu pa tene na dje, ma el a bandoná su mes gloria, tumando forma di un sirbidó, siendo trahá den e semehansa di hende. Ora ku nos lesa e versíkulo aki, mi rumannan, mirando e ehèmpel ku mi a kaba duna aworati, konstantemente bo tin e kurason ku e aktitut positivo, e aktitut ku mester tin pas den tur lokual ku ta hasi, sin importá e temperamentu di karakter ku bo tin. Pasobra esei tambe ta bini, mi rumannan. Ora ku bo ta konstantemente den orashon, bo aktitut ta kambia, bo forma di ta ta kambia. Ora ku lo bo a reakshoná sierto forma, ora ku sierto kosnan sosodé, ora ku bo ta den diálogo profundo ku Dios, bo no ta reakshoná den mesun forma. E hendenan ta kuminsá bisa manera bon, Ta kapas a reniska. Otro ora ta otro un kos lo bo a tende aki den. E no ta eksistí, mi rumannan, ora ku bo tin un diálogo profundo ku Dios, ku bo aktitut i bo karakter ta keda den mesun forma. Ora ku tin desakuerdo òf ora ku hende trata bo na un manera ku bo ta sinti bo malu, bo karakter lo ta manera Hesus lo ta. Pasobra ya no ta abo mes ta biba mas, pero ta e Spiritu Santu ta biba den bo. Ruman ta mira e profundidat i e importansha di ta den komunion ku Dios. E importancia di estudio di e palabra. Pasobra constantemente nos ta pasa den nos pruebanan. Pero, ora cu bo tin bo dialogo profundo cu Dios ta esun na prome lugar den bo bida, abo mes ya no ta biba mas. Bo no ta pensa ku bida ta inhustu. Bo no ta pensa solamente e kos tin ku bai manera abo ta deseá òf manera abo ta pensa. Bo ta kuminsá puntra, Tata, kiko por ke pa mi hasi? Kon e kos aki tin ku bai? Bo ta someté bo boluntat na Dios. Rumannan sa kiko ta difísil? Someté bo boluntat na Dios. Ba puntra Dios pa duna bo ekis kos, ba papia ku Dios pa ekis kos sosodé, anto e kos no bini manera bo ke, anto bo tin ku asept'é. Mi rumannan, ku ta hopi difísil. Mi rumannan, duna bo boluntat na Dios, mi rumannan, ta rekerí un entrega total na Dios. Ora ku bo hinka den bo mente ku e kos aki tin ku bai ekis forma, anto Dios mustra bo ku e kos aki no por bai asini, anto bo no por mir'é, mi rumannan, ta hopi difísil bo bira for di e kos ei. Pero e úniko forma ku bo por entregá bo boluntat na Dios, mi rumannan, ta pa medio di e Palabra di Dios guiá pa e Spiritu Santu. Ora ku Kristu Hesus ta esun ku ta dominá den bo bida, e Palabra di Dios lo no bira teoria, pero e Palabra di Dios lo ta un práktika i lo e ta bibu den nos bida. Orashon, mi rumannan, ta siña bo wak Dios i no wak bo mes. E no ta un asuntu di kiko mi por hasi, sinembargo e ta un asuntu kiko Dios por hasi pa medio di mi. Anto akinan mi ke para un tiki ketu, mi rumannan. E kos ku Dios por hasi pa medio di bo no ta e mesun kos ku e por hasi pa medio di otro. Pasobra ta un abo tin den henter e planeta Tera aki, no tin mas. Dios ta hasi, Dios ta obra medio di bo konforme e propósito i e mishon ku bo tin riba kara dje tera aki. Kiko Dios ta hasi hopi bia? Loke ku ta sosodé hopi bia ta, nos tin tendensia di ke ta òf hasi manera otronan. Pasobra mi ta mira ekis persona ta kanta bunita, mi tambe ke kanta mesun kos. Pero si te na ora mi por kanta mes, mi forma di kanta lo no ta e mesun forma di kanta dje esun otro. Pasobra ami ta diferente for di dje. Anto e kos ku Dios ke pa nos hasi ta pa nos por konfia kompletamente di dje i tambe a ta agradesido na e talento i e kosnan ku el a permití ku nos por hasi. Anto ora ku konstantemente bo tin un kurason dediká na Dios, bo tin un kurason agradesido, bo ta gradisido na Dios pa bo forma di ta, bo ta gradisido na Dios ku e talentonan ku bo tin, sin kudishá òf deseá di otro, Dios por usa bo den su amplitut, mi rumannan. Anto lo bo tin un bida di pas, lo bo tin un bida di goso, lo bo tin un bida gradesido. Dikon? Pasobra konstantemente bo mente ta positivo. Tin hende ta pensa, mi rumannan, ku kos tan bon por wòrdu kumprá. Spiritu Santu por wòrdu kumprá. Pordon por wòrdu kumprá. Mi rumannan, laga mi bisa bo, don ku talento no por wòrdu kumprá. Bo no por invertí sen pa bo haña don i talento di otro. E no ta bai. E no ta bai. E ta algu ku ta bini pa medio di e Spiritu Santu i e ta konforme bo propósito. Ta p'esei bo no por tin kudishi den bo kurason. P'esei bo no por ta deseá otro kosnan. Pasobra e kos ku abo tin ta di Dios, e ta ku Dios a duna abo pa abo ehekut'é. Pero e úniko forma ku bo por hasié ta pa medio di e Spiritu Santu, anto ku e konekshon ku bo mester tin den orashon ku Dios. Solamente Dios, mi rumannan, por kambia bo forma di pensa di bida. I e ta e úniko ku por kambia bo karakter i e por kambia otronan i e por kambia bo futuro. Solamente Dios por duna speransa, kurashi i e pas ku nos mester tin. Pa esaki Hesus a muri na e krus. Dios, mi rumannan, ta revelá su poder den bo bida solamente pa medio di orashon. Mi ta enfatisando na diferente okashon riba e mesun kos pasobra mi rumannan no tin otro medio. Mi rumannan no tin otro forma. Ta e Palabra di Dios ku bo ta studia, ta e komunikashon ku bo tin ku Dios te ta bini bèk den bo mente dilanti ora ku difikultatnan presentá. Anto ora ku difikultatnan presentá, mi rumannan, lokual ku Dios ta deseá pa nos por hasi ta konfi'é ku henter su kur, ku henter nos kurason, anto konfia ku e ta kontestá bo orashon. Kiko ta pasa hopi bia? Nos ta papia ku Dios, nos ta pidi Dios kosnan, nos ta bisa ku nos ta konfia, pero nos no ta. aseptá òf nos no ta rekonosé su kontesta. Ruman e eksperensiá ku bo ta pidi Dios e kos, anto ora ku el a kontestá bo ta bisa manera no ta no por ta bèrdat, Dios no por a kontestá mi asina aki. Laga nos kue Echonan kapítulo diesdos versíkulo seis te ku diesinku. Pa motibu di tempu, mi no ta bai lesa henter e historia, pero mi ta djis highlight riba versíkulo Laga mi ku e versíkulo ocho, òf no? Laga mi ku e versíkulo seis, nos ta les'é te ku Jesús. E ta bisa aki, I riba e mesun anochi, ora ku Herodes a tres'é dilanti, Pedro tabata drumí na soño meimei di e dos sòldá mará ku dos kadena. I e guardianan dilanti di e porta tabata ward'é na prizòn, tabata warda na prizòn, sòri. I a, i, i mira, diripiente un angel di Señor a presentá i un lus a iluminá e sèl. I e slòt di Pedro na su kustia, no, sòri, i el a stot Pedro na su kustia i a lant'é for di soño bisando, Lanta lié i e kadena a kai for di su mannan. I e angel a bis'é, Faha bo mes i bisti bo sandalia. I asina Pedro a hasi. I e angel a bis'é, Lora bo mantel rònt di bo kurpa i sigui mi. I el a sali bai pafó i a keda siguié. I e no tabata sa loke ku e angel tabata hasi tabata realidat, ma el a kere ku ta un vishon e tabata mira. I ora nan a pasa e promé. I ora nan a pasa e promé i e di dos guardia, nan a yega na e porta di heru ku hende mester a pasa bai, pasa bai den e stat, i esei a habri di su mes pa nan, i nan a sali pafó i a pasa un kaya, i mesora e angel a bai lag'é, i Pedro a bini bei. Segun ku nos lesa e historia aki, mi rumannan, bo ta mira ku na moment ora ku nan a kue Pedro arestá, Um, tabata tin hendenan ku a resa pa Pedro. Ok? Dus, e mama di Juan i henter iglesia tabata resa pa Pedro wòrdu liberá. Pero kiko a sosodé den e parti aki, mi rumannan? Ora ku Pedro a wòrdu arestá, ku nan a resa pa Pedro wòrdu liberá, ku Dios a a liberá Pedro, ora ku Pedro a yega na e kas. Nos a lesa aki den versíkulo diestres. Bati na e porta. E sirbiente Rhoda a yega na e porta. Ora ku nan, el a bis'é, el a bisa e hendenan ku, Hey, Pedro a yega akinan. Pero nan no a ker'é. Nan a bisa no por ta. Pero despues, nan a sigui resa. E un sirbiente a bole bai serka nan, bisa nan ku, Tende, Pedro ta na porta. Ainda nan no a kere. Nan a bisa e mucha su wak e versíkulo diesinku, Bo kabes no ta bon. Ma el a keda insistí ku ta asina. I ora ku nan a bisa ku bon, laga nan bai pa nan mira ku ta di bèrdat, nan a mira Pedro na porta. Nan no por a kere. Kiko mi ke ilustrá ku e historia aki, finalisando awe mi hinta mi rumannan? Na momento ora ku bo ta resa, papia ku Dios, Dios ta kontestá bo orashon. Dios no ta keda sin kontestá bo orashon. Nos tin tendensia di resa, papia ku Dios, pa Dios kontestá nos orashon. Dios ta kontest'é, pero nos ta keda resa ketu pasobra e kos no ta bin manera nos ta pensa. Hendenan lo no por a kere nunka ku Pedro ta na porta. Pedro mes no por a kere ku e angel a bin reskat'é. El a kere ku ta den un vishon e tabata ta. Sin embargo, Dios su forma di kontestá, mi rumannan, no ta e forma ku nos ta kere. E ta kontestá konforme su boluntat. E ta kontestá konforme lokual ku ta mehor pa abo. Importante ta, mi rumannan, ku nos komo ser humano mester tin e konfiansa, nos mester tin e pas kompleto den Dios. Nos mester tin e konfiansa ku e kos ta bai manera Dios permití pa e bai. Nos mester tin e konfiansa ku nos bida ta kompletamente den Su man, maske nos no por komprondé, maske nos no por mira, maske ku nos no por komprondé Su plan, Dios semper ta kontestá na e forma ku ta mehor pa abo. I laga ku nos bida, mi rumannan, ta un bida di orashon, ta un bida di konfiansa i dependensia den Dios. Dios ta muchu sabí pa e por faya. E ta muchu bon pa laga bo kai. Maske bo no por komprondé su plan, mi rumannan, djis konfi'é. Bo ta demasiado ungí pa bo ta desapuntá, mi rumannan, i bo ta muchu bendishoná pa bo ta di strès i laga kosnan di bida tuma over den bo bida. Laga Dios ta esun ku ta na timon i esun ku ta na kabes den bo hogar i den bo bida. La iglesia bisa amen. La iglesia bisa amen. Dios a papia. La iglesia bisa amen. Kuantu di nos ke gradisí Señor pa su mensahe tresé dor di nos hermana Mutuel? Amèn. Nos himno di klousura ta bira seis, tres, tres. Ora nos yega shelu. Canta e amor di Cristo, di su gracia y bondad. Nos lo tin lugar na cielo. ku mi resa, mi ke djis lesa e parti ku nos a haña awe den Filipense 4, 6. E ta bisa, No preokupá pa nada, sino den tur sirkunstansia, presentá bo petishonnan na Dios den orashon i semper ku gradisimentu. Mi ruman, bo ta skohí i bo ta stimá. Bo no ta ken ku ta. Laga nos resa. Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea santifiká. Dios, danki pa bo palabra. Danki, Tata, pa bo presensia. Sigui ta ku nos riba e sabat aki, o Tata, i laga ku bo spiritu por ta bibu den nos, o Tata, ku nos bida por ta un testimonio pa otro. Danki, Tata, pa tur lokual ku bo a hasi i lo sigui hasi den nos bida, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn.